that is caused by mycobacteria. TB isifo esibulalayo kodwa nesinyangekayo. Ukuba ungayitya kahle treatment yakho ungaba khona ukuphila ebomini bakho. TB tuzube ne-TB. Kube umuntu okhohlelayo apha endlini. Kube kudala ekhohlela. Ubomo makasuka kwagqirha. Asuke kogqirha. Thina ke sasikhule phansi komakhulu bethu bene-TB. Nami yeke ndibamba phoko 16 nto. TB bona ndikhule nomakhulu. Sisifo apha esi-affecta ii-lungs zabantu. And sisifo apha esinida i-treatment. Because the minute nalaba ndiyavakala njengi-receivers, the minute unga-straight, uyabona, siye si-advance kakhulu singakwazi ukunyangeka. TB sikhozwa ukuludaka chaya like pollutions ezikhoyo. Nimpi thura dotele tuku ndiyandi niyangqwalise inhloko ngalimura ninye ngalomshayelo. Wena bawuziva njani uthathe njani? No, elaxesha ubhuti wami egulayo ne yena behlala apha eKapa mina ndabehlala eBhayi yabo. So ke ngoku wafika pha endlini enjani ubona ubhityene enhloko lena ndathi bangabazi uka ile HIV yaseKapa le cause wayekhalula ndimo yini ndiyo abamgqibile abanye bangafuna ukutyiwa lamandongomane ayanceda lamandongomane kaloku banguthiwe yitya ixesha elithile xa kutya ipapa yakho utya amandongomane omlo wakho uba right. Le nto kuthiwa suyitya iyaqona baby wezi be right uzothiwa ezi pilisi azisebenzi kanti ziyasebenza. Laa nto uba kaloku awuhambi ngomgaqo uyabona ndahamba ngomgaqo ke mlanda ababa umthetho lo uyabona bawubuza ukuba ndiyatshaya nanto le ndiyatshaya bathi azingabi ngemini ndizazi uba ndingandiyatshaya kwalapho ungabi ngehlekise etshayeni bayirongo itshaya unethisi iyaqona. Andayekelela ke sarela utshaya oko ndingayekanga ncam lesatshaya nangoku ndingangapheka ngoku anamali olithenga watya treatment yonke la 6 months wak right. And then okwesibini kwakhona umntana omncinci mosipana and then mosixana umntu ene-TB umntana omncinci ikhona mosilawe andazi noba yintoni ke bangaba lakhe ufuneka aselele nto yena engasoleleki. It's fine. I mean bangaba watshala treatment wayigqiba after that kaphinda umjonga again ebona ndisilenda ne wayiwis ubona umuntu abhitye nenhloko fondini ubuso obu but okay it's fine uphinda wagrade ingqele kaloku ingxaki yam ndandingalali ndike ndimfombini bekusasa nethwa zimvula hambe ndixhenze ndayifuna loo hlobo. Ngelaa xesha umama wayene-TB ndandifumana phi uncedo? Abe Khayelitsha ndandibeke kwesibhedlele abe Khayelitsha ndandilipha 3 months yonke ndancedakala. We keep selling, we keep hustling, we keep growing, but they still hurting, cause it's all about music. We keep writing, we keep rapping, we keep begging, and we keep beefing, cause it's all about music. We keep telling, we keep rhyming, we keep dissing, and we still beefing, cause it's all about music. Into ebangela i-TB apha ntombazana bana kungcola ekuphoswa nje emhlabeni. Lo mhlaba ke ngoku uphinde lenhlabathi iphaphatheke siyihogele siyiphefumule. Indlu esihlala kuzo ayizozindlu ngamatyotyombe angena uthule njengobona ukuthulo olungena xa kugquthe ehlotyeni. Sifumana loo ngxaki ke siphefumula loo nto and siyaxinana endlini siba baninzi ngoba izinto zincinci aseneli kuzo. Loo nto enzeka ndicinga loo nto yenza i-TB apha ezindlini zethu.
symptoms of TB are sweating, coughing, and sometimes it's coughing and others are losing weight. Family because mina ngayazi but ke ndaphela nimbona namba uyathanda ulala solo ke tyhafile egazini wehlile solo ke umlogodolayo solo ke fumbele yabo then ne skin tone sakhe sashintsha yeah TB yaziba isifo sephepha ne izosulelayo njengoba sesulele ngoba ohlobo lezingalo sikusulela ngoba umhlala nomuntu one-TB apha endlini yakwazi uba ungasuleleka noba awuhlalanga nomuntu one-TB ne azange ndahlala ke mani nomuntu one-TB kodwa ndiyadibana nabantu abane-TB ezikliniki kanti ndiyazi ukuthi kuba iyanyangeka bulali uba uyafuna uba kodwa awuthi xa une-TB uzawufa awufi xa une-TB isifo nje esinyangeka. Attention indeed, I got something to mention. I wish I could have learned to stay stronger, given a chance to live longer and not to allow my life to be led by anger. Day by day I was getting weaker, giving myself cards made me feel better. I've misinterpreted the definition of life, fed myself with all the lies. My heart got broken a few times, finally I closed my eyes. Life threw stones in my face. I was never proud to say that I was a woman. Some will be judgmental but never handed half of what I've dealt with. Too young to be sexually harassed, too young to have a baby, but the journey has came to an end when I took a dosage of pills and gave myself a cut on the pulse, only to find out that I was no longer there. 6 feet deep under the ground, lying there peacefully, no pain, no stress, and no one to bother me. I am in a foreign country that those who still alive wonders how it feels to be there. All I could hear was the angels knocking on the doors of heaven. Attention, attention, indeed, I got something to mention.